Kwincwadi yezenzo zabapostile, isahluko sona seseshumi elinesithandathu, kulaa vesi yama-28. Molweni ekhaya. Mongameli. Bawo. Umfundisi uNkohla, bawufaleni. Bawo. Lapha eRhawutini, nkosi yam. Mfundisi wam. Ndiniva noba usikhuphi nisomeleza amadolo angefezelayo. Awu, bawo. Bawungqonde lixesha eli abaye abantu bathi kwintsimi bebefuna kuzo abafumana ziqhamo ezonelisa iintliziyo zabo kunye neefemeli zabo. Athi umntu ngenxa yesiqhamo athe wasivuna ebengasilindelanga. Awu, bawo. Athi kunokuba ndiguqe phantsi kwamadolo kabhuti wam okanye kasisi wam, kungcono ndizibulale. Nizothi bawungqonde namhlanje ayiloxesha lokunikezela eli, kodwa lixesha lokokuba ubheke emadolweni. Lixesha lokuzithanda. Bawungqonde athi ugqibile ngawe, kanti ngalo lonke elo xesha uzuza amandla amatsha. Ewe, kuye uThixo. Athi umhlabeleli wasekhaya xa ehlebelela, ndiyathi ndakudinwa mna akuphela amandla wam, ndisoke ndiziphakamise izandla zam phezulu kuyimbangi nomgqibelelisi enguThixo, khona ukuze ndizuze amandla amatsha. Awu Mongameli, uYosefu kakade abakhuluwa bakhe bacinga okubi ngaye, esakuba uThixo emsikelele. Wathi kunokokubana siguqe ezinyaweni zakhe lona ngenxa yesivuno sakhe nentsikelelo yakhe, masisuke simbulale. Kodwa nina Mongameli nizothi xa kuphuma amabhanti into ejele evulelwa nguThixo. Ewe, bawo. Umgcini mabanjwa esithi saphela isonka sabantwana bam, kungcono kunokokubana ndibheke nentlupheko emzini wam ndizibulale. Amala amadoda esithi, mfondini, ungazibulali, awu gcina umphefumlo wakho kuba nesonka sabantwana bakho sisasigcinile. Awu femeli yam, ndifuna uzothi kubaphulaphuli beLizwi FM, nokuba kwenjani ingqonde, Mongameli wam. Bawo. Isimo sinjani, awu unganikezeli kuba uThixo yena akagqibanga ngawe. Awu uzuncede sihlobo sam, uzothi xa ukhala ukhala usithi, Thixo, ndiza kuwe ndingento yalutho, nguwe ithemba lam, ngumomelezi wam, ngoKristu inkosi yethu, amen. Nkosi bawo, Nkosi mfundisi wam, Nkosi mfundisi wam, Nkosi.